Боккъала а, вӀалла оашаш дӀааьнна дӀахозаргдоацача сагага, машенаца аравоалаш вола саг цу наькъа тӀа шорта лела аьнна, юха цхьаькхаза, цхьаькхаза кӀаьд ца луш керта даккхар. Наггахь мара ди дӀадодац вай мехка аварес сага са дӀакъайла ца доаккхаш. Авари ца хулаш-м цхьаккха ди дац хьона. Но цига денз цхьа е бовза бола нах доагӀа мичад уж хьона, нах ма бийша бовр. Укхаза-м коара дӀа цхьадола хьайба тӀехьа кара Ӏомадаь, из хьайба къеделча къахеташ, халахеташ хул саг тӀаккха. Хала хьалкхеваь дезалхо дӀаволавенначул тӀехьагӀа хьона, ший бехках дале, е кхычун бехках дале, Дала ма дахьалда, из лазавича, Дала ма дахьалда, из вийча хьона, йоккха саготома я из цун гаргарча наха. ЧӀоагӀа дехар ду аз. Укх деррига дунено ма дой из дехар, укх ГӀалгӀай мехка мел волча Ӏаламнаха, Ӏадало, массане хьона, массане дехар ма дой хьона. Ва нах, хьайбаш деце, адамаш ма дий шоана, боккъала хьона шорта лела цу наькъа тӀа, боккъала шорта лела цу наькъа тӀа. Къахетаме волча АллахӀо лорадолда шо, къахетаме волча АллахӀо зенах, зуламах лораболба ер гӀалгӀай мохк, ер гӀалгӀай къам а. Массавола бусалба саг, деррига пайхамара уммат а Дала лорадолда зенах, зуламах хьона.